Atan tewweḍ-d ar taggara-ines, xas akka neẓra teɛyiḍ, atan thelkeḍ ciṭṭaḥ, tbeḥbeḥeḍ, lameɛna teṭṭfeḍ akkenni tabɣest, tkemmleḍ tameɣra alammi d taggara. Tanemmirt tameqqraḥant. D acu ara d-tiniḍ, acu twalaḍ di tmeɣra-agi i d-yellan ass-agi? Acu ad d-iniɣ, nekk ferḥeɣ mliḥ imi ferḥen akk s yessi. Ttwaliɣ ddifulin akkit, slan-d akk i tuɣac, malgré ɛyiɣ ciṭuḥ. Mais s lferḥ d ameqqran i kemmleɣ d yid-sen almi d la fin. Et tout le monde est content, d win i d ṣṣeḥ. Ad k-ttraǧuɣ tmeɣra nniḍen di Lkebek, acu asen-tiniḍ i le public umi ur tessuref ara tegnit i wakken ad d-asen ad k-ẓren ass-agi? D acu ad asen-tiniḍ i lmend n tmeɣra d-iteddun di Lkebek? Tameɣra d-iteddun pour le 14 janvier deg Lkebek. Ad sen-iniɣ ilaq ad tilim s lqewwa, ilaq ad d-truḥem. Ad nesɛeddi, ncallah, tameɣra akken i tga, ncallah ad tgerrez. Yella seksu, yella seksu ibawen, seksu biṣar, neɣ amek i qqaren. Donc, ad nemlil dinna, akka, ccɣel ad temlil tasa d wi turew. Di yennayer, ilaq leɛwayed-agi ur tettruḥut ara. Ad sen-iniɣ aset-d, ilit di ttiɛad, ncallah, tameɣra ad tgerrez. Tanemmirt-inek, steɛfu, nessaram-ak ad d-tuɣal s tebɣest i wass n 14 di janvier di temdint n Lkebek. Tanemmirt-inek, afud igerrzen. Tanemmirt ula d kemmi. Tanemmirt akk i yimsefliden i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Llan wid ur d-iruḥen ara. Ad sen-nini aseggas ameggaz, d aya, ar aseggas i d-iteddun, ncallah. merra fell-awen, ad s-nini tanemmirt i l'équipe-agi n TV5 i d-ittruḥun ttcebbiḥen-aɣ-d timeɣriwin-nneɣ. Dɣa atan tameɣra-agi n Lwaliya Bussaɛd, am akka twalam tekfa, lameɛna ça a été réussi, ça a été une réussite totale. Ad s-nini tanemmirt i Lwaliya, ixdem lmeǧhud d ameqqran, yewwi-aɣ-d akk tuɣac i nḥemmel, tizlatin akk i nḥemmel, lɣaci ferḥen, ur ḥbisen ara akk ccḍeḥ. Ad s-nini tanemmirt i les musiciens qui l'ont accompagné. Daɣen am akken ad nini tanemmirt i wigad i d-isweǧden tameɣra-agi, i le Forum des Kabyles du Québec. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant aṭas, aṭas. Dɣa attan tella tmeɣra nniḍen i d-iteddun le 14 di Québec akked Lwaliya Bussaɛd. Nefreḥ aṭas imi d-iɛedda Ɛmer Ḥamal, icna-yaɣ-d aṭas n tezlatin, tɛedda-d daɣen Tefsut, teɛǧeb-asen akk i lɣaci. Dɣa ad as-niniɣ akk i le public montréalais, niɣ Leqbayel-agi n Montréal, ad as-niniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant aṭas, aṭas seg wul. Imi i ɣ-ḥemmlen, imi i ɣ-ttenkurajin, ḥemmlen la culture kabyle, dɣa ad as-niniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-asen i merra. Tanemmirt i kenwi i iqeddcen di TV5, ssarameɣ-as i TV5 teɣzi n leɛmer. Azul fell-awen, azul fell-akent, imsefliden, timseflidin n tilivizyu n TV5, wen-d-nniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, tazmert, tumert, ttmenniɣ-awen ddunit tasaɛdit, ay yeččuren d tayri, yeččuren d leḥmala. Ass-agi tameɣra n yennayer di le château di Montréal, akked Lwaliya Bussaɛd, tɛedda vraiment bien. Lɣaci yusan-d s waṭas, et puis ferḥen akk, ceḍḥen, smeḥsen la musique. Temdal tasa d way tura wass-agi. Donc, c'est ça, axemmem-nneɣ ad iruḥ ar wid yellan di tmurt daɣen, wid akkagi yettwaḥbasen di lbaṭel. Nessaram ad ffɣen si lḥebs, nessaram ad yekfu lbaṭel, nessaram ad d-yuɣal lḥeqq ar umkan-is. C'est ça, donc afus deg ufus, tanemmirt i lɣaci akk i d-iruḥen, tanemmirt i wid i ɣ-issnen, tanemmirt i les télévisions akk i d-iruḥen, tanemmirt i TV5, akken ma llan irkelli wid i d-ifkan afud i tmeɣra-agi akken ad tgerrez. Tella tmeɣra nniḍen, ssmana nniḍen di le 14 janvier di Québec, toujours akked Lwaliya Bussaɛd. Wid izemren ad d-ruḥen, ɛeslama-nwen, ansuf yes-wen, ad nesɛeddi taswiɛt akken nelha. Ttmenniɣ-awen aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan. Tanemmirt fell-awen. Azul fell-awen, tanemmirt i TV5 i d-yusan ass-a ɣur-neɣ, comme d'habitude, elle est présente dans tous les événements kabyles. Ad teckeṛ s waṭas, s waṭas, parce que xeddmen lxedma d tazedyant. Donc, nekki d Kamal Xaled Xuǧa, je suis courtier immobilier, ttaɣeɣ znuzaɣ ixxamen i Leqbayel n merra. Ass-agi, je suis parmi les sponsors n Lwaliya Bussaɛd. Comme vous le savez, le groupe Idurar, c'est une institution en Kabylie. Nekker-d fell-as asmi nella d imecḍuḥen, ya adrar ɛlay ɛlay, taggara Tamaɣra-yi, icennu f les jeunes-nneɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Nessaram ass-agi ad d-yas l'espoir en Kabylie, les jeunes-nneɣ ad afen lxedma, ad ɣren, wayen i d-wwin. Je prends quand même ce moment pour remercier toutes les personnes qui sont présentes aujourd'hui pour honorer notre grand artiste, Lwaliya Bussaɛd. Tanemmirt aṭas, aṭas, ad nemlil di teswiɛt n lxir, ttḥadaret akk iman-nwen, nessaram ad nettemlil di teswiɛin-agi. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen ar dagini. Bon, au nom du Forum Kabyle du Québec, s yisem agraw aqbayli n Québec, i d-nerza ass-agi ar dagi ar Montréal, i wakken ad nexdem tameɣra-yagini i d-nhegga aṭas aya. Donc, tanemmirt i TQ5 i ɣ-d-ifkan tagnit ad d-nini, ad d-neckeṛ, ad d-nerr tajmilt i yigad akk i yekkin deg tmeɣra-yagi n Montréal, que ce soit le public n Montréal i d-yusan s waṭas, les chanteurs, le groupe Tafsut, ɣef uqerruy-is Taseɛdit, tanemmirt-nsen nutni diɣen, tanemmirt akk i yigad i yekkin deg uheggi n tmeɣra-yagini n Montréal. Donc, tameɣra-yagi n Montréal d tameɣra tamezwarut. Tella tmeɣra nniḍen tis snat, le 14 janvier à Québec. Toujours avec notre vedette, ccix-nneɣ Lwaliya Bussaɛd, ad yili diɣen Ɛmer diɣen yid-neɣ dinna deg tmeɣra n Québec. Donc, mreḥba, lɛeslama s le public n Montréal diɣen. Ad d-iniɣ gar snat tuccar kan akkagi kan. Ulamma d tameɣra i d-nexdem, d timeɣriwin i nettheggi, ur nettu ara imeḥbas-nni-nneɣ i yellan deg lḥebs deg Lezzayer. Nessaram ad d-nejmaɛen s imawlan-nsen, s ixxamen-nsen. C'est regrettable ayen i d-iḍran ass-agi deg l'aéroport d'Alger, anida rran Uleḥlu, ur t-ǧǧin ara ad iruḥ ad ixdem les galas-nni-ines. Ça, c'est une provocation. Donc, nessaram ur tettɛawad ara ad teḍru tigini, nessaram ad teqɛed, nessaram surtout ayen yeɛnan la culture, les chanteurs, ça se fait pas, ad teblokiḍ un chanteur, teblokiḍ tout un peuple. Donc, nessaram Uleḥlu neɣ wayeḍ, neɣ ad d-ɛeddin. Donc, le Forum Kabyle du Québec iqqar-d i yigad i yellan dagi Montréal, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar Québec. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, nekkini d Ḥanafi, Nekkini d atrésorier, ṭṭfeɣ tadrimt n le forum. Aql-i deg ugraw-agi, ça fait 5 ans tura akkagi. Et je vais remercier tout le public i d-iruḥen, lɣaci i d-iruḥen, les médias i d-iruḥen, TQ5, BRTV, Taddart TV, yakk wigad-agi i d-yettruḥun, ttcebbiḥen timeɣriwin, Tasaɛdit, Ɛmer Ḥamel, Lwaliya Busad. Yiwen ad sen-yini tanemmirt-nwen, imi kul xeṭra ttasen-d bac ad jemɛen Leqbayel, ad dduklen, nxeddem timeɣriwin, nettban-d necbeḥ, am yiwen ufamil ara yemlilen, temlal tasa d way turew. D ayagi kan i nezmer ad d-nini ass-agi. Wagi yettak-d afud ar zdat, i wakken Leqbayel-agi d-yettasen, ad myussanen, ad myussanen warraw-nsen, ad dduklen, i wakken ad naẓ ar zdat. Ilaq ad neǧǧ, am akken ad yeǧǧ urgaz i warraw-is tikkelt nniḍen, ad yeǧǧ axxam, neɣ ad yeǧǧ ssaya, neɣ ad yeǧǧ akal. Ilaq nekni, wigad-agi d-iruḥen ar Kanada, ilaq ad neǧǧ i warraw-nneɣ lḥaǧa. Yewwi-d fell-aneɣ tura ass-agi ad nebnu, ad nebnu ayen yesɛan lmeɛna i wakken arraw-nneɣ ad t-id-afen. Ḥerz-iken, tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.